Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Asma'na nèka Muhammad, syafa'atta jhughân Muhammad. Asma'na nèka Muhammad, syafa'atta jhughân Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddalana ala sa'iri khalqihi bi ta'limil ilmi wal bayan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil mab'utsi bi khairil adyan, wa ala alihi wa sahbihi habaibil malikid dayyan. Amma ba'du, masyayikhanal uzama, ulama'anal kurama, asatidhanal hukama, zumala'anar ruhama, ashabal fadail wad dalail, jami'al masyayikh, para alim, para ulama, para kiyaji, para ghuru ngajhi, sadhâjâ seppo tor anom, otamaèpon ajunan sè molja Kyai Ahmad, sareng sadhâjâ kèyaè bângaseppo jhughân ru-ghuru sasembhâ'ân bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, sè salaghi' kaangèlan abdhina kaangghuy nyebbhut asma agungngèpon bâng-sèbângnga, sè tantona ta' ngorangè rassa songkem sembhâ bhâktè abdhina dâ' sadhâjâna alladzina tabarrakna bihim wa bi ulumihim fid darain, atalallahu baqa'ahum wa aqama khidmatahum. Sadhâjâ abdhi naghârâ kong-langkong patèngghi dhisa Essang, ajunan sè molja Mas Lora Ismail, sareng sadhâjâ kornan bhâlâ karabhâ pamarènta'anèpon sè insyaallah bhâkal adhâddhiyâghi dhisaèpon Gemah Ripah Loh Jinawi Toto Tentrem Kerto Raharjo sè ta' cokbhâ ngembhângè bâkto kalabân pangèsto. Ashabat dakwah al-azimah, ajunan sè molja Bapa' Sukandar Sana' Bârâjâ, sè ampon lodhi' mèsembhâ libis dâlem kajumambhârân sè arontong tor abhâris. Sadhâjâ ikhwan Jam'iyah Hadrah Al-Hidayah, ja'alakumullah rijalal ghad. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa saagama seppo tor anom, as'adakumullah. Ampon katèngal paddhâng ta' kasamaran, bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ kèngèng nè'mat dhâri sandhingngèpon Ghustè Pangèran. Maka ta' mangghi tirakat sè sakalangkong pantes, ngombâr dhâri kabulâ sè apes, angèng rassa sokkor sè ta' abâtes dâ' Ghustè Allah sè ngowasaè Arasy. Alhamdulillah, kèdhep mata lèmbâi tanang tingka' soko saara sareng pangara. Sèngghâ bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ salaghi bisa jhughân kobâsa, pangghi salèra partèla rassa dhâlem sèttong mujalasa. Èngghi ka'dinto ngaèmodhi bhâbhârèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè karantep kalabân salamatan pemberangkatan umroh. Maka asareng ngalesserra angèn sè ta' cokbâ nambu è dhâlem sabbhân bâjâ. Asareng sonarra arè sè nganga'è bhumè sabbhân arè. Maka asareng ka'dinto jhughân sholawat sareng salam abdhina tomos kaator samporna dâ' Kanjeng Nabi Sayyidil Mursalina Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tor familina, ta' kalèp sahabat sadhâjâna sè ampon abillai aghâma kalabân ataro sadhâjâna, ngabidhi dhunnyana, artana, bâktona, pangghâliyânna, kantos kelbu' nyabâna, li i'la'i kalimati Rabbil alamina. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa saagama seppo tor anom, as'adakumullah. Nyo'ona sapora, abdhina dhâri Ghâppora, bhâdhi tor-matora. Sanajjhân orèngnga cè' kènè'na, omorra cè' ngodâna, èlmona cè' sakonè'na, kèng ngal-mabângal acerrama, karennekkanè hajhâddhâ tuan romana. Tinggal ngèrèng pèrengngaghi kalabân samporna, èyatorè sambi serghu' roko'na. Mè' pola ta' maso' ceramana, mè' pèndhâ kobâsa bâlâkka' paroko'na. Anyo'ona èdhi, abdhina bhâdhi ngabidhi, ta' langkong pèrengngaghi kalabân niyat ngajhi. Bismillahirrahmanirrahim. Kaangghuy ngator manossa mènangka khalifah è bhumè sopajâ kobâsa, nè'mat èghârâssa, tor salamet dhâri sèksa, maka Ghustè Allah sè ngowasaè kamoljâ'ân matoron aghâma mènangka tategghu'ân è dhâlem ajhâlânè kaodhi'ân sopajâ bisa ngaollè karidhâ'ân. Aghâma makon asholat lèma bâkto, makon apowasa mongghu sè anom tor sè seppo. Aghâma makon azakat mongghu sè ghâdhuwân, makon ahajji mongghu sè andi' kamampowan. Lha, karna pakon aghâma, kodhu tarèma kalabân jembhâr. Karna pakon aghâma, kodhu lampa'aghi kalabân sabbhâr. Karna pakon aghâma, ta' ollè èbâr-tabâr. Èngghi manabi rojhâk, Bi', tanèngè rojhâghâ, Bi', kèng jhâ' parèngè tèmon. Oh, berarti ta' sataro ka tèmon. Bisa. Bi', tanèngè rojhâghâ, Bi', kèng ta' osa kangkong. Oh, berarti ta' sataro ka kangkong. Bisa. Bi', tanèngè rojhâghâ, Bi', kèng ta' osa berri' lontong. Oh, berarti ngènoma kowana malolo. Bisa. Tapè manabi aghâma, lo' bisa. Ghustè, abdhina arè mangkèn pojhuk, Ghustè. Long-nolongè nèngè Pa' Sukandar alias Pa' Gus. Nyo'on sapora, Ghustè, abdhina asoladdhâ dhuhur ètompo'a bân maghrib èngghi, Ghustè. Ta' ollè. Abdhina lem-malem lebur atangè. Saèngghâna sobbhu abdhina terro ngala'a pokol 10 èngghi, Ghustè. Ta' ollè. Abdhina lakè matè, tapè idda ghi' ta' lastarè. Kèng abdhina ampon jhujhu lakè, abdhina alakèya polè èngghi, Ghustè. Ta' ollè. Aghâma ka'dinto bânnè racèghânna bibi' sè bisa èracèk karbâ dhibi'. Aghâma ka'dinto tategghu'ân odi' kabit lambâ' kantos ka paghi'. Abbâ, èngghi manabi nèng è TV aghâma musèman. Kadhâng sholawatan, kadhâng dugemman. Kadhâng ajilbaban, kadhâng abhângkangan. Maka ta' kèngèng hokomma. Bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ nèndhâ kabiyasa'an-kabiyasa'an jhubâ' sè bâdâ neng è TV. Ngèrèng, talèktèghi. Kadhi ponapa kabiyasa'an-kabiyasa'an jhubâ' sè bâdâ neng è TV? È nalèkana maso' bulân Ramadan, osom aktor lakè'an asongko'an ghenna' bân busana muslimah. È nalèkana maso' bulân Ramadan, osom aktris binè'an ajilbaban ghenna' bân busana muslimah. Ghi' ta' Ramadan songko' bân jilbabbhâ dâ' emma. Buru ngobu, ta? Ta' dumadiyân, kalowar dâri bulân Ramadan, panyakè'na komat polè. Bâu èpatengngalè, dâdâ èbukka'è, bettès èangka'è, sampè' bujil èampar sakalè. Jhu ngartè. Lho, aghâma ka'dinto bânnè pajung sè coma èangghuy è nalèkana ojhân. Aghâma ka'dinto bânnè kipas angin sè coma èpoter è nalèkana ojhâng. Tapè aghâma ka'dinto kalebbu' nyabâ sè bhâkal terros akalebbu' dâlem dâdâ sampè' erruh nalpè' neng è jasadda. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Abhâktèya bâ'na dâ' Pangèranna sampè' dâteng sèttong kayakinan. What is that? Apa itu? Al-mautu, matè. Lha, bilâ matè, bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ ta' osa ngamal polè. Bâli' ngantos bâlessan dâri Ghustè. Manabi amalla soleh, bâlessanna saè. Manabi amalla tadâ' beccè'na sakalè, kapaghi ètètè. Bâh, manabi ampon matè, sabâtara iman cekka' dâlem atè, maka sowarghâ ampon pastè, kèng naraka ambu sebbherrè. Tongghellâ kalambhina, ta' langsung èpamaso' ka lemarina. Mon bânnya' gheddhâ'na, jân abit sassa'anna. Jân tebbel gheddhâ'na, jân abit bâgghâ'ânna. Èjemmor è tengnga tanèyanna, è bâbâna panassa arèna, èsetrika merek Maspionna. Bilâ ampon cè' bersèna, cè' potèna, maka buru èleppèt cè' rapina, buru èpamaso' ka dâlem lemarina. Lha, saka'dinto jhughân manossana. Bânnè langsung èpamaso' ka sowarghâna, sajân bânnya' dhusana, sajân abit sassa'anna. Sè nyassa bânnè bu'diyâ, malaèkat Zabaniyah. Jân tebbel dhusana, jân abit bâgghâ'ânna. Èbâgghâ bânnè neng è sabun dâyyâ, tapè neng è panassa apoyya. Èjemmor bânnè neng è tengnga tanèyanna, tapè è tengnga jahannamma. Bânnè neng è bâbâna panassa arèna, tapè è attassa panassa mardâna. Lha, bilâ ampon soccè, potè, bersè, tadâ' gheddhâ'na sakalè, buru, "Welcome to the heaven. Selamat datang di sorga." Para ru-ghuru ampon bâdâ è sowarghâ, ya' tellat sè buru dâteng, ma' buru dâteng, to. Èsassa kaulâ, kè. Lha mangkana malar moghâ bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ salamet dâri sassa'an. Amin, Allahumma. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ, sabhângsa saaghâma, seppo tor anom, as'adakumullah. Dhâddhi, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Sihhataka qabla saqamika." Pondhut manfaat kasèhadhânna sabellunna dâteng panyongkanna. Artèna, pong-pong bârâs abâ'na, sèhat bhâdhânna, paistiqomah ibâdâna, pajhekjhek wiridânna, jâgâ solat lèma bâktona, kong-langkong solat jamaahna, pabhâjheng silaturrahimma, jhâ' ngantos tellasanna. Jhâ' kaloppaè fakir miskinna, sadhâkaè pacè' bânnya'na, tamaso' ka panceramana. Rèna bilâ molèna. Enjâ' maènga' tako' kaloppaè. Manabi bâdâ lebbina pèssèna, torè bhâkta ka Mekka Madina. Insyaallah jhâjâ odi'na, rajâ kabâdâ'ânna, tarèntem atèna, serra' berkat rajhekkèna. Tapè parlo èkaghâli, ta' langkong pèrengngaghi. Orèng mèyos ka Mekka Madina, ka'dinto cem-macem tojjhuwânna, saèngghâna anabârna jhughân ollèna. Manabi terro onènga, ngèrèng èterrossaghina. Sè sapèsan, bâdâ orèng mèyos ka Mekka Madina, ka'dinto litanazzuh, kaangghuy rekreasi. Karna tojjhuwânna coma kaangghuy rekreasi, ghi' ka bârâ' ka tèmor pèra' aselfie. Ibadana ta' maso' dâlem pèkkèranna, sè maso' ka dâlem pèkkèranna coma leburrâ pamandanganna. Sèngghâna bilâ palèman ka compo'na, ngèng-dungngèng katamoy dâri tatangghâna, tadâ' polè, "Engko' atemmo bân rèng rajâ. Engko' atemmo bân rèng celleng. È dissa' bangunan rajâ-rajâ, bangunan ghântheng-ghântheng." Mon pèra' atemmo bân rèng celleng, ta' osa ka Mekka Madinah. Makè neng è Talango bânnya' rèng celleng. Litanazzuh. Sè sapèsan. Sè kapèng duwâ', bâdâ orèng mèyos ka Mekka Madinah panèka littijarah, kaangghuy aghâng-dhâghâng. Karna dhâghângan tojjhuwânna, maka bilâ mangkada dâri compo'na, roko' sè cè' bânnya'na. Bilâ dâpa' ka Mekka Madinah, èjhuwâl ka kanca-kancana. Iyâ bânnya' hasèlla. Bilâ palèman ka compo'na, iyâ carèta roko' ghun-pagghun ka tatangghâna. Arowa littijarah. Apa bhâtal hajjina? Bhunten, kèng tadâ' ghânjhârânna. Sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', lirriya. Bâdâ orèng mèyos ka Mekka Madinah karna alemman. Pèra' nabâng nyama, ma'lè èolok ajjhi. Ponakanna molaè lambâ' ngolok obâ', mangkèn obâ ka Bâ Ajjhi. Dhâddhi mon ta' èolok Bâ Ajjhi, acampo dâina, arèya sè potè larang congko', Cong. Padahal ajjhi panèka coma sebbhudhân bân ka'dinto adat kabiyasa'an, ta' maso' neng è hokom syarè'at. Para nabbhi ka'dinto hajji sadhâjâ. Tapè panjhennengngan potra-pottrèna bilâ asakola è sakola'anna kan tadâ' sebbhudhân sèttong, Haji Nabi Adam èkowa. Kan tadâ'. Imam Syafi'i radhiyallahu an ka'dissa' nabbhi. Tapè bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ bilâ ngèrèm Fatihah bhunten ta' pasebbhudhân haji. Tsumma ila hadrati Haji Syafi'i. Iyâ, cambur ka Haji Syafi'i dhiyâ, Pak. Tamaso' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto haji. Ghellâ' ka Iftahol ngabidin acara ilan Nabiyil Mustafa wal Habibil Mujtaba ila Haji Muhammad. Kan bhunten. Arèya mon haji kodhu maso' neng è nyama non, ghâlâ non, budhu salawat Al Hidayah, ya. Ya Rabbi, ya Rabbi, shalli ala Haji Nabi Muhammad. Ta' rèng salbudhân kakebbhi. Bukan kita ngghi. Ya Rabbi, ya Rabbi, shalli ala Haji Muhammad. Ta' rèng salbudhân. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Haji Muhammad Rasulullah. Dhâddhi sebbhudhân ajji ka'dinto coma adat. Ajunan sè hajji mè' ta' èsebbhut Bâ Ajji, Nom Ajji, Ka' Ajji, ta' osa aghulur. Ghânèka lirriya. Bilâ palèmana dâri bârâ', ètelpon kalowargana sè è compo'na. Bârâmpa bigghi' motor sè ngambâ'â. Bârâmpa ratos konvoi sè kabhârengnga. Bârâmpa meter mercon sè èsoleddhâ. Tèngghi, nèka èghâpora, mon nèka ènto ta' kèra. Ta' kèra ta' sara. Afoto è adâ'na Masjid Nabawi. Bân kalowargana. Èkèrèm ka kalowargana è compo'na. Jârèya cèta' parajâ. Sabâ' è palèmpèr tengnga. Si. Èngghi bhunten ta' aponapa sabâ', kèng sènga'. Bânnè tojjhuwân lirriya manabi ajunan nyabâ'â banner bâdâ fotona èyatorè, tapè ka'dissa' tahadduts bin ni'mah, nyokkorè nè'mat sè tèbâ dâ' ka abâ' dâri Ghustè Allah sè Maha Lambâ'. Malar moghâ Pa' Sukandar èsalamettaghi dâri sèfat riya. Sè nomer empa', non, bâdâ orèng mèyos ka Mekka Madinah panèka lillah. Arè nyalam rè mon rè. Tèka ta' èsebbhut ajji ta' ngamok, ten. Bâdâ undangan molodhân mè' kepada yang terhormat ta' èsebbhut haji, enjâ' dâteng pagghun. Arapa? Lillah. Bânnè polana alemman, bânnè polana ponapa. Lah, berarti lillah ka'dinto ponapa? Lillah ka'dinto ikhlas. Karna kalabân ikhlas, amal sè kènè' dhâddhi rajâna, amal sè sakonè' dhâddhi bânnya'na. Tanpa ikhlas, amal rajâ dhâddhi kènè'na, amal bânnya' dhâddhi sakonè'na. Bâdâ sè mator, "Ponapa sè èkoca' ikhlas, Kèyaè?" Biyasana bi' masyarakat ikhlas ka'dinto èmaknaè ta' endâ' kabâjârân. Arèya mon èmaknaè nga' rèya kaulâ budhu rèna, Pa'. Haram budhu. Makè Al-Hidayah budhu kakabbhi rèya. Ècapo' ikhlas rèya. Ghellur. Sè bunda jâ mator, berarti kèyaè sè pèssèyan. Bânnè sè pèssèyan, pèssè ongghu. Enjâ' tako' èberri' 100.000 saja, èko dhâggi' tolèsanna. Lha mangkana, dhân kaulâ ghâdhuwân dongèng. Lambâ' ka'dinto bâdâ santrè asma'na Ali. Nyabis ka ghuru ngajhina kalabân alè-ollè sabbrâng. Enga' di lao' nèka. Èyatorraghi ka kèyaè, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Bâ'na, Cong?" "Abdhina, Kèyaè." "Apa èkareksek celleng jâ, Cong?" "Sabbrâng, Kèyaè." "Abu, alhamdulillah." Nyaèna pajhât molaè bilâ ngoca' terro kabâr ghedhel, Cong. "Terraghi ka dâpor, Cong, marèna toju' dhiyâ, Cong, bi' sèngko', Cong." "Èngghi, Kèyaè." Èterraghi bi' Ali ka dâpor bingkèng pas alongghu moy-tamoyan sareng kèyaè. Ollè 10 mennit, Ali nyo'on èdhi ta' langkong, Kèyaè. Abdhina nyo'ona èdhi. "Bâh, kabhuru dâmma'a, Cong? Ghi' bânnya' kalakowan è bingkèng ka'dinto, Kèyaè." "Oh, iyâ, iyâ. Sakalangkong sabbrângnga, yâ, Li." "Èngghi, Kèyaè." Antos-antos ghâllu. Mè' pola nyaèna bâdâ sè èpaghibâ'â. "Lè', Lè', yâ Ali molèya, mè' pola bâdâ sè èpaghibâ'â ka Ali." "Lha, ponapa sè èpaghibâ'â ka Ali, jâ' rèng tadâ' ponapa?" "Iyâ, enjâ' mè' pola bâdâ, iyâ tadâ' ta' pa-apa. Bâdâ ka'dinto embi' neng è kandhâng, iyâ bâghi la embi'na ka Ali jârèya." Iyâ. Ali ollè sabbrâng ollè embi'. Palèman Ali kalabân jembhâr salèra, Allah. Rejekkè ta' kemana èko. Ali ollè sabbrâng ollè embi'. Ma' terro nyabisa kèya ghulâ nèka. Dâpa' ka tengnga jhâlân atemmo bân kanca santrèna sè laèn, Umar nyamana. Ètanya'aghi bi' Umar, "Dâri dimma, Li?" "Nyabis ka kèyaè." "Abâ, ma' nonton embi'?" "Èparèngè kèyaè." "Ma' bisa?" "Ali ollè sabbrâng." "Ali ollè sabbrâng ollè embi'?" "Ollè embi'." Umar langsung mèkkèr, "Mon ali ollè sabbrâng ollè embi', mon ali ollè embi' ollè apa dhâggi' rèya? Ta' kèra ta' ollè onta." Palèman Umar ka compo'na, èpakalowar embi' dâri kandhângnga. Amèt ka rèng seppo binè'na, "Bu', embi'na èbhâkta èpanyabisa ka kèyaè." "Maksoddhâ, Cong?" "Èkasadhâka." "Jhâ' cem-macem, Cong, patennang, Bu', dhâggi' abâli dhâddhi onta." Mangkat sè Umar nonton embi', èyatorraghi ka kèyaè, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Kakè, Mar?" "Abdhina, Kèyaè." "Ma' nonton embi' dâ' remma, Kèng?" "Èkarebbhâ'â ka ajunan ka'dinto, Kèyaè." "Allah, pucuk dicinta ulam pun tiba." Dhâbuna ghuru ca'na mon asadhâka langsung èbâles. Iyâ jârèya engko' buru marè asadhâka embi', iyâ langsung èbâles embi'. "Ayu toju' dhiyâ, Mar." "Èngghi, Kèyaè." Umar nèka ollè 5 mennit aghâlisengngan pon, pan kabhuru palèmana, terro onènga onta ponapa sè èpaghibâ'â. "Tinggal abdhina èkabhuruwâghiyâ, Kèyaè." "Abâ, dâmma'a, Kèng?" "Ghi' mondhut rambhânan ka'dinto, Kèyaè." "Entos, entos, entos ghâllu." Dhâbuna kèyaè. Arèya ontana kalowara la. "Lè', Lè', yâ Omar molèya, Lè', mè' pola bâdâ sè èpaghibâ'â." "Lha, ponapa sè èpaghibâ, jhâ' rèng tadâ' sè èpaghibâ?" "Iyâ, enjâ' mè' pola bâdâ, iyâ tadâ' ta' pa-apa." "Bâh, manabi embi' ghellâ' èpaghibâ ka Ali, nèka bâdâ sabbrângnga Ali." Akhèrra Omar panèka ollè sabbrângnga Ali. Sè Ali ollè sabbrâng ollè embi', sè Omar ollè embi' ollè sabbrâng. Arapa? Ali tulus, Omar modus. Lha mangkana bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ kodhu ikhlas è dhâlem atè, ma'lè ta' sakè' atè. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ, sabhângsa saaghâma, seppo tor anom, hadakumullah. Lha mangkana ngèrèng, bhâdhân kaulâ odi' sabhângsa saaghâma kadhi ka'dinto kodhu salèng paènga' antara sèttong ka sèttongnga. Ca'èpon tembhâng konapa upa èlèng, salèng tapapa', salèng èlèng, salèng atemmo, salèng paènga'. Karna sèpaddhâ manossa panèka loppa bân sala. Tadâ' manossa sè ta' andi' loppa bân ta' sala. Maka sabhâghus-bhâghussa manossa bânnè orèng sè ta' sala, tapè orèng sè sala, sè pas nyo'on sapora dâ' ka Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala. Torè salèng paènga' antara sèttong ka sèttongnga, bâdâ na'-kana' akemmè manjheng èntarè. Cong, jhâ' akemmè manjheng makrong. Jhâ' rèng manabi rèng mangkèn atemmo bân orèng akemmè manjheng, pas manjheng kèya diyâna. Engko' jhujhu kèya, èwa. Ghânèka sè koca' karopok bân ghulâna, tarampok padâ ghilâna. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ, sabhângsa saaghâma seppo tor anom hadakumullah. Bân dâ' ka Pa' Sukandar. Ka'dinto manabi mèyos ka Mekkah Madinah bânnè ibâdâ sè bân-sarombân, non. Mon polana tadâ' ibâdâ sè sarombân. Sèngghâna bânnya' dungngèng ayu pabersè dâdâna sabellunna dâpa' ka Mekkah Madinah. Lha mangkana, bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâna kodhu mabersè dâdâ, karna kalabân bersè dâdâ, maka insyaallah tekka sadhâjâ hajhâddhâ. Bân bilâ bersè dâdâ, du'ana èijâbâ sareng Ghustè Allah Sè Maha Molja. Bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ sabbhân malem sabbhân arè, ta' bu-ambu nyo'on dâ' ka Ghustè, tapè pagghun ta' èparèng-parèng. Aponapa? Bâdâ dâdâ sè gheddhâ', bâdâ bâbâtek sè jhubâ'. Dhu jhâ' rèng lambâ' manabi maca du'a nèka èkoca' fasih ta' fasih. Manabi Al-Hidayah ghellâ' maos shalawat, masyaallah. Masyaallah, luar biasa. Ya Rabbi, ya Rabbi, shalli ala Muhammad. Ya Rabbi, ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Fasih, cè' fasihna. Tapè dhân kaulâ adhungngènga. È Sumenep ka'dinto bâdâ sèttong daerah anyama Tarate. È ka'dissa' bâdâ kèyaè seppo asmana Kè Usmuni, malar moghâ ollèya ghilina barokana. Sèttong tempo bâdâ orèng Cèna nyabis ka dâlem. Sè orèng Cèna panèka mator dâ' ka Kè Usmuni, "Kèyaè, abdhina nyo'ona du'a." "Apa sè èdu'ana kakè?" "Kècap abdhina sè èghâbây pangasèlan abdhina terro ghârusa. Abdhina nyo'ona du'a ka ajunan." Maka sareng Kè Usmuni èparèngè wiridan. Rèng Cèna nèka. Kakè awirid, "Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum." Coba baca. Èbaca ghâ' tapal ghâ' sareng rèng Cèna nè. Padahal Cèna. Jârèya amallaghi dâggi' seropaghi ka aèng, bân aèngnga camporraghi ka kècabbhâ. Insyaallah ghârus. Palèman sè rèng Cèna panèka. Ollè sabulân abâli polè. Karna kècabbhâ ghârus luar biasa. "Sakalangkong, Kèyaè." "Sakalangkong attas apa?" "Du'a sè ajunan parèngaghi ka abdhina mandhi, du'a sè kemma." Kèyaè kalèp, karna ampon sabulân abiddhâ. Jhâ' rèng manabi kèyaè nèka tamoyya bânnè ghuna sèttong, Pa'. È dhâlem saarè nèka ghâjâ' tamoy malolo. Mangkana panyakè'na kèyaè, iyâ jârèya, ngambâ' tamoy. Arè mon bâdâ monyèna standar sepèda tèmorra roma, la kaletthek la 50 marèna rè. Budhu jârèya, Pa'. Arè bân rusuna tamoy ghâlânon. Arè mon bâdâ tamoy tor-ngatorè, dhân kaulâ ndengngerrè nèka. Mon bâdâ tamoy tor-ngatorè dâ' compo' ka dhân kaulâ misalla. Ngatorè acara molang arè, Maulid Nabi. Mè' ta' bisa, arè ta' aberri' jâ, Pa'. Ta' nyongkem jâ. Jâ ta' bisa. Rusu kèya tamoy. Ella tèya karè rep-arebbhân. Arèya budhuna rep-arebbhân. Mangkana jhâ' rep-arebbhân ka manossa, bâli' rep-arebbhân ka sè kobâsa. Bâh, du'a sè kemma. Ka'dissa', coba baca du'ana, "Ya Gawi, Ya Gayung," Kèyaè. Ca'na rè sè Cèna, "Ya Gawi, Ya Gayung. Ya Gawi, Ya Gayung." Masya Allah. Ajiyâ bânnè Ya Gawi, Ya Gayung, Ci'. Ya Hayyu, Ya Qayyum. Bâh, berarti abdhina kalèro. Kalèro. Kalèro bâlâkka' la mandhi, sajân bhendher kowa. Arapa ma' saka'dinto? Karna Kè Usmuni sè aparèng nèka bersè dhâdhâna, saèngghâ mangkè lopot wiridanna nèka cè' mandhina. Manabi bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto coma fasih neng è lèsanna, tapè gheddhâ' dhâdhâna, malarat sè ètarèma'a du'ana bi' Ghustè Allah sè Maha Samporna. È Topotè. Onèng Topotè ta' ènggi? Sala sèttong kacamadhân neng è kottha Songennep. Sampè' bâdâ trek anyama Pangèran Topote, mowa' bâto. Bânnè Pangèran Topotena sè mowa', pèra' nyamana Pangèran Topote, mowa' bâta. Lah, è Topote ka'dinto bâdâ jhâman lambâ'na bâdâ orèng seppo maddhung. Kan bânnè osoma sinsu, bânnè osoma serkel, bânnè osoma somel, osoma maddhung. Loh, maddhung kaju, alako maddhungngaghi kajuna orèng. Lo, ghâlâdhuk-beddhuk, ra'-para' kol 2 pagghun tadâ' kèrèman kopi. Sè pagghun aèng malolo rowa, adâ' kopina. Akhèrra sè maddhung panèka molaè lesso. Dhâddhi maddhung ka'dinto ta' fokus, akhèrra sè èbâddhung bânnè kajuna, tapè sokona. Kalowar dârâ cè' bânnya'na, loka cè' rajâna. Enjâ' ta' èmo entar ka dokter, karna pajhât bânnè mosèmma dokter. Enjâ' ta' entar ka bidan, karna jhâman lambâ' pajhât tadâ' bidan. Dhuli palèman ka compo'na, è budiyânna romana, bâdâ sèrè temmo ora'. Pas dhuli èkala'. Èbânga' ka dâmar conglèt, enjâ' bânnè lampu led. È teppa'na èbânga' sè nyamana sèrè temmo ora', sambi èbâcaè, "Ya Kayuku, ya Kayumu, ya Kayuku, ya Kayumu, ya Kayuku, ya Kayumu," èpelpellaghi ka soko sè loka sè cè' rajâna, ollè 2 mennit èangkès acampo tanpa èjhâi'. Ècapo' barokana, "Ya Kayuku, ya Kayumu." Mangkana ghu'-ghângghu' lagghuna bâddhung sokona, Pa'. Bâca pakomo', Bas. Insyaallah. Ta' jân sara. Dhâddhi rèng seppo kona ka'dinto la' lèsanna, kèng bersè dâdâna, ta' ghedhâ' atèna, saèngghâna tembus du'ana dâ' ka Ghustè Allah sè Maha Samporna. Sèttong tempo Syaikhona Khalil Ibn Abdul Latif Dhembangan Bhângkalan adhikanan pottra mantoèpon. Kè Muntaha asma'na. "Muntaha, come here." "Nyandher, Cong." "Abdhina, Abah." "Hèdâ mangkat ka Sorbhâjâ, noro' ropat marè maghribbhâ, kèng mangkat marè asar." "Èngghi. Sam'an wa tha'atan, abdhina ngèrèng kasokan." Lastarè solat asar, Kè Muntaha ka'ènto mèyos ka pèngghir embong, bâdâ dhokar karè sèttong nojjhu ka palabbuwân. Lambâ' adâ' Suramadu. Tèngghi. Suramadu kan buru bâri' lem-malemman. Dhâddhi tandhuk ka pèngghir embong bâdâ dhokar karè sèttong ngèrèng nojjhu ka palabbuwân. Tandhuk è palabbuwân ampon para' maghrib. È jhâman lambâ'na palabbuwân parao bân kapal nèka tadâ' sè mangkat manabi ampon malem. Ta' rèng jhâman mangkèn sèyang dhâddhi malem, malem dhâddhi sèyang. Akhèrra bingung Kè Muntaha, dâ' remma bisa noro' rapat è Sorbhâjâ. Jhâ' parao bân kapal tadâ' sè mangkadhâ. Akhèrra pas bâdâ hatif. Hatif ka'dinto sowara, tapè tadâ' orèngnga. Sowarana pasèra? Sowarana Syaikhona Khalil. Sowarana kadhi ka'dinto. Muntaha, bâca bismillana, terrak saghârâna, tabâng rapaddhâ neng è Sorbhâjâ marè maghribbhâ. Maka sareng Kè Muntaha èbâca bismillana. Bismillah malolo, tanpa Ar-Rahman, tanpa Ar-Rahim. Karna Syaikhona Khalil adhâbu, bâca bismillana, ta' èkorangè, ta' ètambâi. Èbâca bismillana, èpameddhem socana, èghenjhâ'aghi padâna ka tengnga saghârâna, ngambâng Kè Muntaha kantos neng è Sorbhâjâ bân bisa ngèrèng rapaddhâ neng è marè maghribbhâ. Terro ngoddhiyâ ka palabbuwân. Panengngaè, sè bâk seddheng, ghuru. Pameddhem socana, pamantep dâlem dâdâna, bâca bismillana, ghenjhâ'aghi sokona, billahi ngambâng kèya kalagghuwânna. Apa? Bânnè bismillana sè ta' padâ. Sè maca ta' padâ. Maka mandhina du'a bâdân kaulâ ajunan sadhâjâ, è ajunanèpon Ghustè Allah Sè Maha Molja, bânnè malolo abhândhâ fasèna lèsanna, tapè jhughân abhândhâ bersèna dâdâna bân soccèna tatakramana. Paham, èngghi? Maka, Pa' Sukandar ngèrèng, sadhâjâ ajunan pabersè dâdâna, pasoccè atèna, sopajâ du'a bâdân kaulâ ajunan sadhâjâ ghâmpang èijabah sareng Ghustè Allah Sè Maha Molja. Amin, Allahumma. Bân malar moghâ apol-kompolla bâdân kaulâ ajunan sadhâjâ dhâddhi sala sèttong tandhâ apol-kompolla bâdân kaulâ ajunan sadhâjâ ghu'-lagghu' neng è sowarghâ. Kèng orèng maso' sowarghâ ta' cokop abhândhâ, "Amin. Amin." Adâ' tegghuna amin rèya, Pa'. Dhâddhi orèng maso' sowarghâ ka'dinto bâdâ bhândhâna, ca'èpon Kè Ahmad, ca'èpon Kè Iftahol. Orèng mon nyombhâng ka masjid, Cong, arè mon maso' sowarghâ, dhâggi' nompa' masjiddhâ. Kan saka'dinto. Bâdâ santrè sè mator, "Neng-enneng è ka'dimma masjiddhâ, Kè?" Maka karna tako' neng-enneng è pèngghir, pas ghâgghâr, Pak. Aro masjid bilâ kadhung mangkat cè' santa'na enjâ' bânnè tos sabidhâk sèsè, rowa. Aro kan variasi anyar. Arèya masjid bilâ kadhung mangkat nojjhu sowarghâ, lomok, rè. Mon ghir-mèngghir ghâllu neng-enneng ampo ghâgghâr. Maka neng-ennengnga dimma bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, aghumantong rajâ kènè'na ghânjhârânna. Aghumantong rajâ kènè'na sadhâkana. Mon nyombhâng ka masjid takèr dâpa' sajuta, neng-enneng è bun bârâ', èpaèma mantep ka bârâ', lomok, nompa' masjiddhâ nojjhu ka sowarghâ, arowa sajuta rowa. Mon 500.000, dhâr-nyandhâr è pèlar è dâlem. Ta' ngèddhâ. Ma' ta' ngèddhâ, tangghungan, ta' sajuta sakalè. Mon 50.000, arowa pang-tapangan neng è ampèr masjid, cap-kècabbhân colo'na karna pon tadâ' roko'na. Pangapora paroca' ka rèng aroko' karna sè ngoca' ta' aroko'. Mon 500 kernèng, èbuwân angklung, èocol neng è lorong, ro. Ta' langkong Pak Supir sè dâri bârâ', Pak Supir sè dâri tèmor, èngghi. Anyo'ona kalodhângan atèèpon sakadhâr madhemmang pambangonan Masjid Al-Falah è Gowa. Èceddhuk bi' Pak Supir ka kasang bun bâbâ. Arapa ma' bun bâbâ? Pèssè kernèng kan ta' kèra ngantang. Mestè bâdâ è bun bâbâ. Dhâddhi nyarè pèssè kernèngnga ghâmpang, ceddhuk tanang, tanang apa maso' ka sagghâ, nangkat bun bâbâ, nyarè angklung jiyâ. Èocol pèssè kernèng, lopot dâri cantèng, aghulu' ka pèngghir lorong sè neggu' mèk langsung macocong. Mator sakalangkong, Pak Supir, malar moghâ kèngèng bâbellè sè sakalangkong parjhughâ dâri Ghustè Allah Sè Maha Molja, panjhennengngan èdu'aaghi maso' sowarghâ, tor tandhuk neng è tojjhuwân, è dâlem kabâdâ'ân salamet tor bungkol, sabâtara sè neggu' cantèngnga ghi' nyarè pèssèna tasengsal. Abu adel-peddel dhâddhi salorong nyarè pèssè, èkasapolowè, marèna nalpè' neng è rebbhâ pèngghir lorong, 500. Ngoca' sè neggu' cantèng ka sè neggu' mèghâ, "Jhâ' jhâng-lanjhâng du'ana, Tè." Arapa? 500. Dhu jhâ' rèng pèra' 500 la du'ana takèr ancep ka sowarghâ. Ajunan manabi ghâdhuwân obâng kernèngan bâdâ è compo'na, makè èakowaghi dhâddhi sakampong, ta' kèra bâdâ sè ngako, Pak. Kèng mon èocol neng è lorong, haram ollè sowarghâ. Tinggal long-papolong kernèngan ghennèng kan bellè sowarghâ. Dhâddhi manabi bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ coma nyombhâng kernèngan, ghâlânon, nèka ju'-toju' neng è dhâk-ondhâk bun bâbâ, masjiddhâ mangkat orèngnga ghâgghâr. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Maka mangkat dâri atè sè bersè, atè sè soccè, atè sè tadâ' ghâddhâ'na sakalè, ngèrèng bhâdhân kaulâ terros nyemma' sabbhân arè dâ' ka Ghustè Allah Sè Maha Asè. Insyaallah odi' ka'dinto barokah, ana' tarbuka, bân bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ bhâkal odi' jhâjâ, odi' rajâ, dhunnya kantos akhèraddhâ, kong-langkong ollè barokana bulân Moloddhâ, bisa èako sareng Ghustè Kanjeng Nabi mènangka ommaddhâ, tor jhughân ollè syafa'addhâ. Amin, amin, ya ajwadal ajwadin. Sadhâjâ ajunan tan-tarètan tor bhâlâ, sabhângsa saaghâma, seppo tor anom, as'adakumullah. Maka, manabi lanjhâng ghâllu cèthot, manabi korang acerama dhibi'. Tanto coma saka'dinto ponapa sè bisa bhâdhân kaulâ atorraghi, korang langkongèpon anyo'ona sapora'aghi. Insyaallah laèn bâkto bisa apangghi, maka torè ta' langkong onjhângngaghi. Malar moghâ bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ salaghi kèngèng manfaat barokah istiqomah, lanjhâng partobâdhân bârâs salamet jhughân toka hajhât. Tor jhughân sabellunèpon bhâdhân kaulâ ngakhèrè parpangghiyân ka'dinto mator kaso'on dâ' sadhâjâ ca-kanca Hadroh Al-Hidayah, tor jhughân Prima Record Production, tor jhughân Al-Hidayah Audio Sound System, mator sakalangkong. Malar moghâ kèngèng hidayah dâri Ghustè Allah Sè Maha Molja. Tor bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ kèngèng manfaat, barokah, tekka hajhât, istiqomah, tor jhughân lancar rajhekkèna. Amin. Amin ya akramal akramin. Akhèrèpon abdhina al-faqir ila rahmati rabbihil qadir, Munzir Nadhir Jundullah. Ngatorraghi nyo'on sapora atas sadhâjâ kacangkolangan tèngka pola, tor jhughân katoppalan totor bhâsa, amarghâ abdhina manossa biyasa sè ta' bhâkal sèsèp dâri sala bân dhusa, manabi lerres murni dâri sè kobâsa. manabi kalèro dhâri budhuna abâ' kèng ta' èghârâssa. Syukran wa dumtum fil khairi wan najahi wal barakah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alna lil muttaqina imama, waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa ummahatina wa masyayikhina wa masyayikhihim wa muallimina wa dzawil huquqi alaina wa talamidina wa aqribaina wa ashabina. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wasi'a wa waladan saliha. Allahumma rzuqna sihhata wal afiyata fid dunya wal akhirah. La siyama akhinal mahbub Sukandar wa jami' ahlih. Allahumma rzuqhum sihhatan kamilah wa syifaan tamman ajilan la yughadiru anhum saqama wa la alama, fasarat umratuhum maqbulah indallah. Amin, amin. Allahumma rzuqna kamalal mutaba'ati zahiran wa batinan li sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warzuqna syafa'atahu yaumal qiyamah. Allahumma ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, iqdi hawaijana min hawaijid dunya wad dini wal akhirah. Allahumma ij'alil imana lana siraja wa la taj'alhu istidraja. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Bi fadli ta'zimi maulidi nabiyyikal mu'azzam Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa bi fadli Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mator sakalangkong. Samoghâ kalabân bâdâna ceramah agama sè ampon èsampayaghi sareng salèrana sè molja Kyai Mondir Nandir Jundullah ngaollèya tambâna èlmo mongghu bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Maka dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ selaku pembawa acara dhâri awal sampai akhir manabi bâdâ totor bhâsa sè korang saè, nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Akhirnya, summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk pemberangkatan, manabi bâdâ la-bhâlâ sè kasokan ngèrènga pemberangkatan umroh ka'dinto arè Salasa jam 9. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. صلوا على النبي محمد. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم. فهب لي توبة واغفر ذنوبي، فإنك غافر الذنب. ولا أقوى على النار الجحيم. فهب لي توبة واغفر ذنوبي. فإنك غافر الذنب العظيم. Dhu Pangèran, bhâdhân kaulâ rajâ.